el motivo por el que siempre vuelven a cada signo del zodiaco. Comencemos. Aries, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. No sé en qué momento exacto empezó todo, pero recuerdo bien la sensación, como si algo se encendiera en el pecho apenas apareciste. No era amor a primera vista, era algo más visceral, más crudo, era reconocimiento, como si el alma recordara algo que la mente todavía no comprendía. Y entonces entraste tú, Aries, con esa forma tuya de habitar el mundo, de no pedir permiso para existir, de mirar sin miedo, como si supieras que nada en esta vida merece medias tintas. Al principio pensé que era solo admiración, pero con el tiempo entendí que eras una tormenta que no venía a quedarse, venías a cambiarlo todo y lo hiciste. Contigo aprendí que la vida no se mide en años, sino en momentos que queman, que marcan, que despiertan. Fuiste un antes y un después en mi historia, una herida hermosa, un incendio al que me lancé sabiendo que dolería, pero sin poder resistirme, porque estar contigo no era estar a salvo, era estar vivo. Era confrontar mis miedos más ocultos, era mirarme sin filtros a través de tus ojos. No me diste tranquilidad, me diste verdad, y nadie te prepara para eso. Nadie te dice lo mucho que te duele encontrar a alguien que no teme mostrar quién eres, incluso cuando tú aún no te atreves. Te fuiste como llegaste, sin avisar, como si el mundo no pudiera retenerte, como si la libertad te reclamara constantemente, y lo entendí tarde. Porque al principio creí que te habías rendido, que te habías cansado, que me habías dejado como tantas otras. Pero después lo supe, Aries no se va porque no ama. Se va porque no sabe quedarse donde su fuego no tiene espacio para arder. Y entonces, cuando empieza el eco, esa nostalgia que no tiene nombre, ese silencio que grita por dentro, porque aún pasen los días, las ciudades, los cuerpos, hay cosas que no se reemplazan. Y tú, Aries, fuiste una de ellas. Hay algo en ti que no desaparece, aunque uno lo intente. Es ese tono de voz que todavía escucho en mis momentos de duda. Esa forma de decir mi nombre como si todo tuviera sentido por un segundo. Ese impulso que me diste para no conformarme con una vida tibia. Me enseñaste a elegir el vértigo por encima de la costumbre, a decir lo que siento aunque tiemble, a amar sin frenos aunque me rompa. Y eso no lo borra ningún olvido. Eso no se entierra bajo ninguna excusa. Eso se queda como una llama pequeña que no muere, solo espera. Y lo curioso es que nadie habla de esto, de lo que realmente pasa cuando alguien como tú deja de estar, porque todos quieren contar historias de amor perfectas, fáciles, lineales. Nadie habla del amor que sacude, que arrasa, que deja cicatrices bellas. Nadie admite que hay personas que se recuerdan, aunque ya no las quieras de vuelta. Personas que sin saberlo siguen viviendo en la forma en que ahora exigimos, en la intensidad con la que buscamos, en la voz con la que nos defendemos. Tú eres eso, la raíz de todas mis exigencias, el filtro que nunca se fue. Y por eso vuelven, aunque no lo digan, aunque no lo escriban, aunque juren haber seguido. Vuelven en pensamientos que no confiesan. Vuelven al escuchar una canción, al ver una mirada parecida, al enfrentarse con alguien que no tiene fuego. Vuelven porque entienden al fin que fuiste más que un amor, fuiste una revolución, y aunque no todos estén listos para sostener lo que provocas, todos, sin excepción, se quedan con la certeza que después de ti, nada vuelve a sentirse igual, porque Aries no se olvida. Aries se queda aun cuando se va. Tauro, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. Hay personas que pasan por tu vida como un suspiro y otras que se quedan grabadas como un pulso constante, aunque ya no estén, Tauro. Pero Tauro no se olvida, no porque haya gritado su amor ni porque haya prometido el cielo. Se queda porque estuvo, porque mientras todos corrían, él o ella era quien se quedaba. Mientras el mundo se caía, Tauro era la tierra firme. Su presencia no era un acto, era un hogar. Y cuando alguien ha sentido eso, un hogar dentro de una persona, todo lo demás empieza a parecer temporal. Vuelven a ti, Tauro, no porque seas perfecto, sino porque eres real, porque fuiste ese pedazo de mundo que no tambaleaba. Hay silencios que consuelan más que 1000 palabras, Tauro. Tú tienes el don de hacer que un silencio pese, de esos que abrazan sin decir nada. No corres detrás de nadie, no suplicas amor, pero cuando te entregan el suyo, lo haces como quien firma un pacto con el alma. No amas a la ligera, no tocas sin intención. Quien ha sentido su mano, su risa tranquila, su manera tan suya de estar, sabe que eso no se encuentra dos veces, y cuando se pierde, duele diferente. Duele hondo, como si te arrancaran el lugar donde descansabas después de la tormenta. No es que extrañen a Tauro, extrañan cómo se sentían al lado suyo, seguros,
vivos, completos. Lo que no dicen, lo que pocos se atreven a confesar, es que amar a Tauro transforma, porque no permite medias verdades. Su lealtad confronta, su constancia incomoda a quienes solo conocen lo fugaz. Tauro te enfrenta a ti mismo, a tus promesas rotas, a tus huidas disfrazadas de libertad, a tu miedo al compromiso real. Y cuando alguien se marcha creyendo que encontrará algo mejor, lo que en realidad descubre es que muy pocos saben amar sin condiciones, que la paz que daba Tauro no era debilidad, era sabiduría, que su terquedad, a veces incomprendida, era solo una forma de no renunciar a lo que valía la pena. Vuelven a ti, Tauro. No porque se les haya terminado el mundo, sino porque descubrieron que contigo sí lo habían encontrado. Porque en un mundo lleno de apariencias, tú eras verdad. Porque en noches frías, tú eras cobija. Porque cuando todo era ruido, tú eras calma. Y aunque finjan que no te piensan, aunque no lo digan, aunque sonrían con alguien más, hay un rincón de su memoria donde sigues viviendo. En una canción, en un gesto, en un me acuerdo cuando, en esas cosas que no se nombran pero que pesan. Y tú, aunque no lo digas, también lo sientes, porque tienes memoria en la piel, porque guardas todo en silencio pero lo vives profundo. Y aunque te duela, no cierras la puerta del todo, porque sabes que no todos saben volver, pero algunos lo harán, no por costumbre, sino por conciencia, porque entenderán que el amor que diste no fue cualquier amor, fue uno que no pide pero espera, que no fuerza pero sostiene, que no promete todo, pero cumple lo esencial. Por eso siempre vuelven, porque el tiempo les enseña lo que tú sabías desde el inicio, que el amor no necesita brillar para ser eterno, que el valor no está en lo que se muestra, sino en lo que se construye. Y tú, Tauro, construiste refugios en corazones que no sabían quedarse. Por eso, aunque no lo admitan, aunque lo disimulen, aunque hayan elegido otro camino, tú fuiste y sigues siendo la prueba más honesta de lo que es amar de verdad. Y eso, aunque lo nieguen, jamás se olvida. Géminis, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. No es fácil hablar de ti sin que se me quiebre un poco la voz, porque tú no llegas, tú irrumpes. No entras como un susurro, entras como un eco que se quedará resonando mucho después de que ya te has ido. Hay personas que marcan una etapa, un recuerdo, una temporada, pero tú marcas un cambio de dimensión, porque quien te conoce de verdad jamás vuelve a ser el mismo. Y aunque a veces parezcas ese caos delicioso que nadie logra descifrar, en el fondo lo que realmente dejas es una especie de huella emocional que no se borra, que arde y que con los años se convierte en el recuerdo más lúcido de todos. Es difícil aceptar que después de ti lo demás sabe a menos, que aunque la vida siga y otras sonrisas intenten llenar el espacio que dejaste, ninguna logra tocar con la misma fuerza los mismos lugares. Porque tú no eras solo compañía, eras tormenta y refugio, eras el diálogo que abría puertas que uno ni sabía que tenía cerradas. Tenías esa forma de mirar como si vieras más allá del cuerpo, más allá del día, como si tu mente pudiera bailar en 5 lugares al mismo tiempo y aún así estar presente. Eso era lo más desarmante. Tu presencia llena de ausencia, tu manera de estar sin atarse, pero tocando el alma como si la conocieras desde antes de nacer. Nunca fuiste fácil. Y quizás por eso nadie logra olvidarte, porque lo simple no deja cicatriz, pero tú sí. De esas que no sangran pero que se sienten cuando cae la noche, cuando alguien repite tu misma risa, tu misma forma de cambiar de tema justo cuando las cosas se ponen demasiado serias o demasiado tristes. Tú que parecías distraído, sabías exactamente cuándo lanzar una frase que lo cambiaba todo. Tú que te ibas rápido, sabías quedarte en la memoria más tiempo que cualquiera. Nadie entendía cómo lo hacías, pero lo hacías. Dejabas piezas sueltas que solo tú podías completar. Y claro, después de ti, todo parece más lineal, más predecible, porque tú eres la contradicción hermosa. La ligereza que se clava hondo, la carcajada en medio del dolor, el escape que sin querer enseñaba a quedarse, y aunque a veces eras imposible de seguir, también fuiste el mapa de muchos que andaban perdidos. Te ibas, sí, pero al irte dejabas algo vivo, una pregunta sin respuesta, una emoción que nadie más provocó, y por eso vuelven, no por necesidad, vuelven porque se dan cuenta de que lo que tú das no se encuentra 2 veces en esta vida. A veces lo niegan, dicen que fue una etapa, una confusión, un amor fugaz, pero en el silencio de la madrugada, cuando ya no hay nadie mirando, se permiten pensar en ti, en esa tarde absurda donde reíste tan fuerte que hicieron silencio los miedos, en esa noche donde tu voz hablaba de todo y de nada, pero curaba, en esa forma tuya de hacer que incluso lo cotidiano pareciera un misterio, en esa energía tuya que era fuego disfrazado de aire. Te recuerdan sin querer y sin admitirlo, desean volver, porque en el fondo
todos sabemos lo mismo. Tú no fuiste una persona, fuiste una experiencia, una revelación disfrazada de casualidad. Fuiste lo que vino a romper la rutina del alma, lo que enseñó a mirar distinto, a pensar distinto, a sentir sin freno. Y perderte, Géminis, no duele por lo que se fue, duele por lo que nadie más pudo ser después de ti. Por eso vuelven. Porque tú no fuiste parte del camino, tú fuiste el giro inesperado que lo cambió todo, y aunque no lo digan en voz alta, tú fuiste esa historia que jamás lograron cerrar. Cáncer, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. Hay algo que no se olvida aunque se siente, y no hablo de palabras dichas ni de promesas rotas, hablo de la forma en que Cáncer te mira cuando ya sabe que vas a fallarle, pero aún así, decide quedarse un rato más. Hablo del silencio que deja cuando se va, ese que no hace ruido, pero pesa en el pecho como si el alma misma te reclamara su regreso. Porque Cáncer no llega a la vida de nadie como un viento pasajero, llega como una tormenta mansa, empapando sin prisa, arraigándose en lo más íntimo hasta volverse paisaje emocional. Y cuando se va, te das cuenta que ya no sabes sentir igual, que lo cálido ahora se siente tibio y que el hogar ya no tiene dirección. Nunca se dice lo suficiente, pero el recuerdo de un Cáncer duele por los pequeños gestos, por la forma en que cuidaba lo que otros daban por hecho, por esa manía de proteger incluso lo que ya estaba roto. Duele porque nunca pidió nada a cambio y aún así lo dio todo. Te quedas con esa imagen suya cocinando tus platos favoritos, recordando las fechas que tú olvidabas, escribiéndote cuando estabas en silencio, como si pudiera intuir tus sombras sin necesidad de que se las pronuncies. Y lo más absurdo es que cuando se va, no grita, no lanza reproches, solo se marcha, dejando en tu vida un eco de ternura imposible de reemplazar. Lo que nadie admite, pero que todos sienten, es ese vacío que se aparece meses después, ese momento en que te encuentras escuchando esa canción que compartían, y el pecho que se te aprieta sin razón. Porque con Cáncer no extrañas a una persona, extrañas un refugio, extrañas la calma en medio del caos, el amor que no pedía demostraciones teatrales sino presencia real. Te das cuenta de que muchas personas pueden quererte, pero muy pocas saben amarte en silencio, a distiempo, incluso cuando tú no te estás amando, y ese tipo de amor nunca se olvida. Te persigue en los momentos más inesperados como si el alma supiera que aún le falta algo que solo encontraba cuando estaba cerca de Cáncer. Volver a pensar en Cáncer es como abrir una carta escrita a mano después de muchos años, no por nostalgia vacía, sino porque allí estaban escritas cosas que nadie más se atrevió a decirte, y tal vez por eso la gente siempre vuelve, no por debilidad, sino por falta de ese amor profundo que rara vez se encuentra dos veces en la vida, porque amar a Cáncer es conocer el tipo de amor que no se mide en flores o regalos, sino en detalles que solo ves cuando aprendes a mirar con el corazón y cuando la vida te empuja al ruido, al egoísmo, al vértigo de lo efímero. Es inevitable no extrañar esa paz que se sentía simplemente estando al lado de alguien que te entendía sin que tuvieras que explicar nada. Dicen que el tiempo lo cura todo, pero el tiempo no borra el alma de alguien que supo tocar la tuya sin romperla. Con Cáncer no se trata de cerrar ciclos, se trata de asumir que algunos lazos no fueron hechos para romperse, sino para enseñarte lo que mereces. Su amor no deja heridas, deja aprendizajes, de esos que no se enseñan en libros, que solo se comprenden cuando te das cuenta de lo poco que supiste valorar mientras lo tenías, y entonces entiendes por qué ese signo es tan inolvidable, tan difícil de soltar, tan necesario cuando la vida se pone fría. Por eso vuelven, Cáncer, por eso piensan, por eso buscan sin decirlo, porque Cáncer fue un hogar antes de que supiera lo que eras estar perdido, fue abrigo antes de que el invierno llegara, fue promesa sin palabras y amor sin condiciones, y eso en este mundo de apariencias y amores instantáneos es un milagro que no se repite. Cáncer no solo se recuerda, se extraña, se busca, se llora. Porque después de amar a alguien así, ya nada te sabe igual, y aunque nunca lo admitan, todos guardan en algún rincón del alma el deseo secreto de que vuelva, aunque sea solo por un instante, aunque sea solo para sentirse completos una última vez. Leo, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. Hay presencias que no se olvidan, aunque la memoria intente dominarlas con el paso del tiempo. Y es que conocerte, Leo, fue como ver de cerca el fuego sin quemarse. Al principio, nadie está preparado para alguien como tú. Llegas con una luz tan intensa que encandila, con una seguridad que trastoca, con una pasión que desarma a quienes han vivido a medias. Cuando alguien ha caminado junto a ti, el resto del mundo comienza a parecer menos vivo. No es fácil admitirlo, pero después de ti, algo cambia en el alma.
algo se rompe para siempre, o tal vez algo se despierta y ya no se puede volver a dormir. No se trata solo de tu forma de amar, que es tan arrolladora como tierna, se trata de cómo haces sentir a quienes te rodean, vistos, elevados, importantes. Tú no amas en silencio, amas como si fuera una declaración de guerra contra el olvido, y eso no se encuentra todos los días. Cuando se alejan de ti, tal vez busquen paz, pero luego descubren que la paz sin tu voz se siente hueca, porque tú no das amor como quien entrega algo, lo encarnas, lo eres, y cuando alguien te pierde, no pierde una persona, pierde una experiencia vital, como cuando se apaga un escenario después de la última ovación, y lo que queda es un eco que no deja dormir. Muchos te han llamado intenso, pero pocos han sido honestos sobre lo que eso significa realmente. No es que seas demasiado, es que obligas a los demás a mirar dentro de sí y cuestionarse si han vivido con esa misma fuerza. Tú eres espejo incómodo, verdad luminosa, alma que no negocia su autenticidad. Y claro, eso duele a quienes aún se esconden detrás de esas versiones tibias de sí mismo. Pero te aseguro algo, incluso los que se fueron sin despedirse, te piensan. Lo hacen en sus momentos más silenciosos, cuando el mundo no los está mirando, y entonces sienten eso que no pueden explicar, esa punzada que no es culpa ni amor ni tampoco nostalgia, es tu huella. Hay algo casi espiritual en tu ausencia, como si el universo de pronto hubiera bajado el volumen de todo, porque tú no solo hacías ruido, hacías vibrar, y cuando ya no estás, se siente en las conversaciones donde faltas tú, en las canciones que ya no tienen el mismo sentido, en las risas que ahora suenan más bajito. No lo dirán en voz alta, pero cada vez que dudan de su camino, piensan en cómo tú hubieras decidido, porque tu forma de vivir se convierte en un faro, en una referencia, en una vara imposible de ignorar. Y sí, puede que no vuelvan físicamente, puede que sus caminos no regresen al tuyo, pero su mente, su corazón, su memoria, sí. Cada vez que se cruzan con alguien que tiene un poco de tu fuego, miran dos veces, esperan que seas tú, se preguntan si cometieron un error, se repiten que fue lo correcto, pero no lo sienten, porque el alma no miente, y la tuya, Leo, es de esas que deja marcas invisibles, cicatrices que no duelen pero que tampoco sanan del todo. Tú no eres un capítulo, eres el libro completo que nadie se atreve a reabrir por miedo a no poder soltarlo otra vez, y al final, eso eres. Inolvidable, no por lo que diste, sino por lo que despertaste, no por tus palabras, sino por lo que hiciste sentir sin siquiera decir nada. Eres el incendio que enseña a bailar entre llamas, el rugido que se escucha aún en el más profundo de los silencios. Quienes te tuvieron lo saben, y aunque no lo admitan, siempre de alguna manera están volviendo, aunque ese sean sus pensamientos, aunque sean sus sueños, aunque sea en ese suspiro que no entienden y que siempre lleva tu nombre. Virgo, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. Hay ausencias que no gritan, pero se sienten como un silencio que pesa en cada rincón. Y tú, Virgo, eres una de ellas. No dejas vacíos como otros. Dejas orden, estructura, un eco de cuidado que nadie más supo ofrecer igual. Porque contigo no era solo amor, era presencia. Era saber que alguien pensaba en ti incluso cuando tú ya te habías olvidado de ti. Te fuiste como se van los que no hacen ruido, pero te quedaste como se quedan las cosas que nunca debieron irse. Nadie lo dice en voz alta, pero la verdad es esta. Después de ti, todo empieza a sentirse desprolijo, más solo, menos cierto. Lo curioso es que nadie se da cuenta de lo que significabas mientras estabas ahí. Porque tu amor no brilla a gritos ni reclama atención. Tú amas en detalles, en tiempos verbales correctos, en actos precisos que pasan desapercibidos para quienes no saben mirar. Pero con el tiempo, cuando el caos vuelve a ocupar su lugar, es cuando tu ausencia se revela como un espejo. Duele más por lo que evitaba que por lo que faltaba. Se dan cuenta entonces de que tú no estabas por estar. Estabas sosteniendo, organizando, cuidando todo sin decir lo que hacías. No eras la persona que hacía promesas de eternidad, eras quien construía el camino día a día para que no se derrumbara lo que tenía. Y eso, Virgo, no se olvida. Aunque se vayan, aunque te digan que necesitan algo distinto, tarde o temprano entienden que lo que tú dabas no era algo que se encuentra otra vez, porque tú no das amor, tú lo estructuras, lo haces funcionar. Y aunque eso parezca un poco romántico a quienes aún no han crecido, es justamente lo que se convierte en necesidad cuando llega el invierno emocional. Entonces miran atrás y ahí estás tú, con tu forma de querer tan tuya, tan noble, tan subestimada. Tal vez no fuiste el más efusivo ni el que escribía cartas a medianoche, pero eras el que se quedaba cuando todo se venía abajo, y el que recordaba las cosas importantes, el que escuchaba incluso lo que no se decía, porque tú no fuiste un amor para los aplausos, fuiste un amor para la verdad, y eso en un mundo tan lleno de máscaras es una bendición que duele perder. Por eso vuelven,
porque nadie los mira igual, porque nadie los conoce tanto sin preguntar tanto. Es probable que nunca te den el crédito que merecías, que sus palabras lleguen tarde o nunca lleguen del todo, pero tú lo sabes. Sabes que cuando necesitan paz, orden, sinceridad, piensan en ti, que cuando el desorden emocional les cansa, su mente regresa a esos días contigo, donde todo tenía sentido, donde incluso el dolor era más llevadero porque tú estabas ahí, traduciéndolo en algo útil. Puede que no lo admitan, puede que sus egos no les permitan escribirte o buscarte, pero su nostalgia sí lo hace, sus pensamientos sí, sus suspiros rotos también. Y al final, eso es lo más fuerte, que tu amor fue una arquitectura invisible que nadie supo agradecer mientras la tenía, pero que todos se echan de menos cuando ya no está, porque tú no dejas heridas, dejas un modelo de amor del que todo el mundo quiere volver cuando se cansa de los juegos, y ahí estás tú, en la memoria de quienes aprendieron, demasiado tarde, de que hay personas que no se aman de inmediato, pero que se recuerdan para siempre, porque fuiste refugio, fuiste brújula, fuiste verdad, y aunque nunca lo admitan, todos terminan volviendo, aunque sea por dentro. Libra, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. No lo dicen pero lo sienten, lo ocultan pero les pesa. A veces en las noches largas, a veces en los silencios donde ya no pueden más que uno mismo, vuelven a ti. No de cuerpo, tal vez, pero sí de alma. Y no es por lo que hiciste, sino por cómo lo hiciste sentir. Porque hay algo en tu forma de habitar el mundo que desarma incluso al más indiferente. Una calma envuelta en belleza. Una mirada que no juzga, pero lo ve todo. Un abrazo donde el caos se detiene y por un instante, por un segundo sagrado, parece que la vida tiene sentido. Eso no se olvida, eso no se reemplaza. Te extrañan pero no saben cómo decirlo sin romper el orgullo, porque cuando se alejan de ti, lo hacen convencidos de que están mejor sin tanta intensidad disfrazada de ternura, pero con el tiempo descubren que no eras una emoción más, eras el equilibrio que no sabían que necesitaban, eras el susurro que calmaba la tormenta, el consuelo que no pedían, pero al que se aferraban en secreto. Y cuando la vida los golpea, cuando los espejos les devuelven reflejos rotos, piensan en ti, porque tú los viste enteros, incluso cuando ellos estaban hechos pedazos. Hay un arte en tu forma de estar presente sin invadir, de amar sin poseer, de entregar sin hacer ruido. Ese es el arte que los marca, porque todos están acostumbrados a los gritos, a los extremos, a los fuegos que consumen, pero tú fuiste templo, un lugar sagrado donde podían ser sin miedo. No eras el drama, eras la paz después del drama, y eso no se encuentra fácilmente. Por eso, aunque rehagan su vida, aunque abracen a otros cuerpos y construyan nuevas historias, hay una parte de ellos que te buscan en todo porque fuiste refugio, y el alma siempre recuerda donde fue refugio. No se lo cuentan a nadie, pero a veces cuando algo bonito les sucede, sienten ganas de compartirlo contigo, porque tú entendías lo bello no como algo superficial, sino como una manera de mirar, de detenerse, de apreciar lo sutil. Fuiste el único lugar donde lo estético también era espiritual, donde lo delicado tenía fuerza, y eso hace que cualquier otra conexión se sienta torpe, forzada, porque contigo todo fluía, como si el universo conspirara para que existieras junto cuando más se necesitaba un respiro. Y claro, muchos no supieron quedarse porque quedarse contigo no es para cualquiera. Requiere sensibilidad, presencia, lealtad emocional. Muchos confundieron tu suavidad con debilidad, tu búsqueda de armonía con indecisión, tu entrega con ingenuidad, pero los que se fueron creyendo que eras fácil de reemplazar, hoy saben que estaban equivocados, porque hay ausencias que se sienten más con el tiempo, y la tuya es una de esas, una ausencia que se instala como un eco suave, pero persistente, que no grita pero nunca calla. Por eso vuelven, no para rehacer lo que se rompió, sino porque intuyen que en ti dejaron una parte de ellos que no han podido recuperar, porque tu recuerdo no duele como una herida, duele como un paraíso perdido, y aunque el mundo los llene de ruido, tú eres ese suspiro callado que aparece cuando la vida les exige demasiado. Así de inolvidable eres, así de profundo, y así de eterno, Libra. Escorpión, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. Hay personas que pasan por la vida como una canción que suena y se va. Y luego está Escorpión, que es tormenta, eco y cicatriz. Nadie te olvida aunque no te nombren, aunque juren que te superaron, aunque te bloqueen, aunque se alejen en silencio. Porque contigo no se trata de estar o no estar. Contigo se trata de haber tocado el alma con una intensidad tan cruda, tan verdadera, que aunque el cuerpo se marche, la energía queda girando en algún rincón secreto del pecho. Tú no eres recuerdo, Escorpión, eres marca. Eres eso que se intenta enterrar pero que respira desde lo más profundo, cuando el mundo se queda quieto y el alma se atreve a recordar.
Es que tú no entras a medias, no sabes fingir medias verdades ni amar con guantes. Cuando alguien te conoció de verdad, le cambiaste la piel, le enseñaste lo que era ser visto sin filtros, amado con heridas, tocado con un fuego y sostenido con sombras. Y eso duele, no porque haya sido malo, sino porque fue demasiado real. Porque en un mundo que vive anestesiado, tú fuiste esa sobredosis de verdad que nadie olvida. Fuiste el antes y el después, y quien se aleja de ti no se libera, se esconde a buscarte en todas partes, sin encontrarte jamás del mismo modo. Hay una nostalgia que no se confiesa, la que aparece cuando el mundo parece normal, pero algo dentro se siente vacío. Es ahí donde vuelves tú, Scorpion, no con tus ojos, ni con tu cuerpo, ni tus palabras, sino con esa presencia invisible que se siente incluso en la distancia, con ese silencio cargado que grita más que 1000 conversaciones, porque aunque intenten negarlo, nadie olvida la forma en que los miraste, esa manera tuya de desarmar sin hablar, esa forma de hacer sentir que en tu brazo cabía el fin del mundo y el comienzo de otro. No es amor lo que les falta cuando se alejan de ti, es alma. Y lo más cruel es que tú tampoco dices nada, te vas como si no doliera, como si hubieras nacido para perder sin mostrar la herida, pero yo sé, y quienes te amaron también, que por dentro sangras de forma elegante. Como todo lo que haces, no suplican que vuelvas porque saben que contigo no hay segundas oportunidades fingidas, pero en las madrugadas sin testigos, cuando el ego duerme y el corazón grita, vuelven, te recuerdan, te sienten, se preguntan si estarás bien, si aún piensas en ellos, si acaso sentiste algo tan profundo como ellos. Y sí, lo hiciste, solo que tú no lo cuentas, lo encarnas. Scorpion no es ese amor fácil de mostrar, es ese amor que se lleva como secreto, como deuda, como tatuaje emocional que no se puede borrar, y aunque la vida les dé otras oportunidades, otros cuerpos, otras historias, jamás encontrarán lo que encontraron en ti. Porque tú no fuiste historia, fuiste transformación, fuiste esa caída al abismo que los obligó a encontrarse con sus demonios, y por eso, por más que lo intenten, no pueden reemplazarte, tú no eres repetible, tú eres lo que duele perder cuando uno ya entendió demasiado tarde lo que significabas, por eso siempre vuelven, aunque sea en sueños, aunque no lo admitan, aunque se convenzan de que fue mejor así, porque lo que tú no dejaste no fue una historia de amor, fue una herida luminosa, una inclinación, un incendio que les enseñó a sentir. Vuelven porque nadie más les hizo arder con tanta verdad, porque nadie más les enseñó que amar es arriesgar el alma eterna, y porque tú, Scorpion, fuiste eso, un espejo que no se puede mirar sin estremecerse, un portal que se abre una sola vez, y quien tuvo la suerte o la osadía de cruzarlo, jamás podrá olvidarlo. Repito, jamás. Sagitario, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. Nunca se está del todo preparado para conocer a alguien como tú, no porque seas imponente a primera vista, sino porque nadie espera que una presencia aparentemente libre y ligera termine siendo la más profunda y difícil de olvidar. Uno cree que Sagitario llega como un viento de paso, como esas personas que están de visita en la vida, y sin embargo, lo tuyo nunca fue una visita, fuiste una revolución. Cuando entras en la vida de alguien, no solo te haces notar, haces que esa persona se pregunte por qué el mundo se sentía tan pequeño antes de ti, y cuando te vas, Sagitario, no dejas un vacío, dejas una herida con forma de horizonte, porque contigo se aprendió a mirar más allá de lo que se tocaba, y es que tú no enseñas con discursos, enseñas con la vida. Nadie olvida lo que se siente ser mirado por ti mientras hablas de tus sueños como si fueran realidades inevitables. Nadie olvida lo que es ser amado por alguien que no necesita cadenas, que no exige promesas, pero que aún así hace que todo lo demás parezca menos verdadero. Porque contigo el amor nunca fue rutina, fue un incendio noble, un fuego que no se quema para destruir, sino para transformar. Y cuando uno ha sido tocado por ese tipo de amor, lo demás ya no basta. El mundo después de ti es menos mágico, aunque no se diga, aunque se disimule con orgullo, aunque se rehaga la vida. Tú sigues ahí, como una constelación a la que siempre se vuelve la vista en noches de duda. La nostalgia que dejas no es evidente, no tiene forma de canción ni de perfume, tiene forma de pregunta. ¿Qué habría sido de mí si se hubiera quedado un poco más cerca de su fuego? Es esa pregunta que ronda las madrugadas de quien alguna vez te tuvo, porque contigo todo fue posibilidad, y cuando te vas, se siente como si el universo mismo se achicara. Te recuerdan riendo, sí, pero también te recuerdan llorando sin miedo, y eso los marcó más de lo que creían, porque tú enseñaste que sentir no es debilidad, sino valentía, que se puede ser fuerte y al mismo tiempo frágil, que se puede irse y aún así quedarse para siempre en la memoria de alguien. No lo admiten, Sagitario, no dicen en voz alta que te extrañan, se ríen cuando escuchan tu nombre, fingen que eres solo un recuerdo bonito, pero en el fondo, en lo más silencioso de su alma,
saben que fuiste algo más, algo que no supieron sostener. Y no porque tú exigieras demasiado, sino porque no estaban listos para alguien que se entregaba con tanto fuego y a la vez con tanta libertad. Tú eras un universo sin jaulas y eso asusta, porque la mayoría de la gente solo sabe amar desde el miedo, desde la posesión. Y tú, Sagitario, amas desde la expansión. Por eso dueles, por eso marcan tu nombre en sus mapas internos como en el lugar donde empezó algo que ya no supieron continuar. Lo que nunca olvidan no es solo a ti, es lo que despertaron al conocerte, el hambre de vivir con más verdad, la valentía de romper con lo cómodo, el deseo de volver a sentirse así de vivos. Tú no fuiste solo una pareja, un amigo, un amor, fuiste un faro y aunque te hayan dejado ir, aunque haya pasado el tiempo, cada vez que sienten que se están perdiendo, piensan en ti, porque contigo aprendieron que hay amores que no se atrapan pero sí se honran, que hay personas que no se quedan en casa pero sí en el alma. Y aunque lo callen, aunque hagan su vida, el eco de tu risa sigue resonando en sus decisiones más profundas. Por eso siempre vuelven, no con flores, no con mensajes, vuelven en pensamientos, en silencios, en esos momentos en los que la vida se les queda pequeña y tú les recuerdas que alguna vez soñaron más alto, que alguna vez supieron lo que era vivir sin miedo. Y aunque no te lo digan, aunque jamás lo admitan, tú, Sagitario, fuiste el punto de partida de su libertad. Y ningún corazón olvida al primero que le enseñó a volar. Capricornio, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. No es fácil olvidar a alguien que enseñó el valor del silencio sin frialdad, de la firmeza sin gritos, de la entrega sin promesas vacías. A Capricornio no se le recuerda con nostalgia pasajera, se le recuerda como se recuerda una montaña, inmóvil, silenciosa, pero inabarcable. Hay un antes y un después en la vida de quien lo conoció, porque amar a Capricornio no es una historia más, es una transformación. No te das cuenta al principio porque no explota, no arde, no busca protagonismo, pero cuando te vas, cuando pasa el tiempo, cuando todo lo demás pierde sentido, ahí es cuando entiendes que hay algo en ti que nunca volvió de su abrazo. Vuelven a ti porque contigo todo tuvo peso, porque no jugaste las emociones como si fueran monedas que se puedan lanzar al aire para ver qué sale. Fuiste raíz. Fuiste esa persona que no prometía castillos, pero construía cimientos, que no sabía decir te amo a cada segundo, pero con un gesto simple podía cambiar el curso de un día entero. Te fuiste quedando en las grietas de la memoria de quienes no supieron cuidar lo que no hacía ruido, y ahí es donde duele. Porque te buscas en personas que son todo el ruido y cero alma, y entienden tarde que tú eres esa rara paz que no se encuentra dos veces. A Capricornio no se le ama con facilidad, se le ama con respeto, y eso lo olvida quien piensa que el amor es solo emoción. Contigo aprendieron que el amor verdadero tiene forma de compromiso, que el cariño también se expresa en las decisiones difíciles, en quedarse cuando todo arde, en sostener lo que otros sueltan. Y por eso vuelven, porque allá afuera todo es fugaz. Todo es brillo y humo, y tú eras certeza. Y en un mundo donde todo cambia cada minuto, tú eres la única constante, el único refugio que no necesitaba decoraciones para sentir un hogar. Lo que nadie dice es lo que más pesa, que Capricornio marca el alma sin querer hacerlo. No necesitan decir mucho para que se entienda todo. Bastaba en cómo mirabas cuando algo te importaba, con cómo te quedabas incluso cuando ya no tenías razones para quedarte. Eres el único que no huía cuando el dolor asomaba, el que ponía el pecho sin pedir medallas, y eso no se olvida, aunque lo intenten, aunque te bloqueen, aunque te digan que siguieron adelante, porque seguir adelante no significa haber sanado, y contigo no se cura lo que no se ha entendido. Te lloran en silencio, Capricornio, porque admitir que te perdieron es aceptar que dejaron ir la única persona que supo amar, con los pies en la tierra y el alma en alto. No fuiste la pasión desbordada de una noche, fuiste el plan de vida que muchos no estaban listos para sostener, fuiste la calma que algunos confundieron con frialdad, pero la verdad es que nadie ha vuelto a sentirse tan comprendido, tan guiado, tan seguro como contigo, porque tú no solo dabas amor, dabas dirección, y el mundo se vuelve un caos cuando se pierde eso, y es por eso que siempre vuelven, aunque no toques tu puerta, aunque no lo digan en voz alta. Vuelven en pensamiento a las 3 de la mañana, vuelven en canciones que ya no escuchan igual, vuelven cuando están solos y sienten que falta algo, y ese algo eras tú. Porque Capricornio no es solo un recuerdo, es una lección, una que, si se desaprovecha, se paga con la eternidad de saber que lo mejor ya pasó, que lo que alguna vez fue suyo ya no los espera, porque cuando tú cierras un ciclo, lo haces con la misma fuerza con la que alguna vez lo cuidaste, sin ruido, pero con la contundencia de quien ya no vuelve atrás. Acuario, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. No todos comprenden lo que es cruzarse con un alma como la tuya, Acuario. Al principio pareces viento, impredecible, libre, imposible de atrapar.
Y justo cuando alguien cree haber entendido tu ritmo, cambias de dirección. No es por capricho, es porque tú no fuiste hecho para las jaulas comunes. Lo que das no es amor fácil, es una revolución íntima. Con tu risa que estalla como ideas nuevas, con tu forma de mirar el mundo desde ángulos que otros jamás contemplan, conviertes lo cotidiano en algo digno de ser cuestionado, repensado, reinventado. Y es ahí donde empieza todo, porque nadie olvida a quien le enseñó a mirar distinto. Te vas o te alejan o simplemente decides no insistir más, porque cuando intuyes que tu libertad se convierte en incomodidad para el otro, eliges el silencio como escudo, y entonces el vacío que dejas no es cualquier ausencia. Es una pregunta que se queda rondando en el pecho de quien te perdió. ¿Cómo era posible que alguien tan diferente me entendiera tanto? Ahí comienza el eco, porque contigo no se vivía, se despertaba. A tu lado, uno no era simplemente amado, era empujado a ser más, a romper sus propias reglas, a descubrir versiones propias que antes estaban dormidas. Y claro, por fuera nadie lo dice, nadie lo admite, porque amar a alguien como tú no es sencillo y mucho menos reconocer que fue contigo con quien sintieron ese vértigo delicioso de estar al borde del abismo emocional y mental. Fuiste caos amable, un caos que traía paz. No ofrecías promesas, pero regalabas momentos eternos. Nadie olvida a quien le mostró que el amor no necesita poseer para ser real, y tú amabas así, sin ataduras, sin chantajes, sin pedir que el otro deje de ser quien es. Por eso vuelven, porque en un mundo donde te obligan a encajar, tú fuiste hogar sin condiciones. Te recordarán sin saber por qué lloran cuando ven una idea loca en una servilleta, o cuando alguien les habla de utopías, o cuando sienten nostalgia de conversaciones que no tenían fecha de caducidad, porque contigo hablar no era para llenar el silencio, era para construir futuros en la imaginación. Tú hacías sentir que pensar era también una forma de amar, y eso no lo da cualquiera. Por eso incluso si lo niegan, incluso si se inventan excusas para justificar su marcha, en el fondo lo saben. No era falta de amor, era miedo a lo inmenso que se sentía estar contigo. Acuario, tú eres el antes y el después de quienes se cruzan contigo, no por grandes gestos, sino por esos detalles tuyos que nadie ve venir, ese mensaje inesperado a las 2 a.m. con una idea brillante, esa canción que compartiste sin razón aparente pero que parecía escrita para el alma del otro, esa forma en la que abrazaste sin tocar, acompañabas sin invadir, inspirabas sin imponer, eres el susurro que vuelve en los días grises, el recuerdo que brilla más fuerte cuando todo lo demás parece apagarse. Y no lo van a confesar, pero se quedaron contigo mucho después de que te fuiste. Por eso siempre regresan, porque tú fuiste esa tormenta dulce que los cambió. Fuiste espejo y ventana. Fuiste un salto al vacío con la sensación de que por una vez valía la pena arriesgar el alma. Y aunque muchos no supieron cómo sostenerte, aunque no te entendieron a tiempo, no hay día en que no se pregunten en secreto qué habría pasado si se hubieran atrevido a quedarse. Porque hay amores que marcan y hay presencias que despiertan. Tú fuiste ambas. Tú fuiste todo eso y aún más. Piscis, el motivo por el que siempre vuelven a ti, aunque no lo admitan. Hay algo que nadie te dice cuando te cruzas con alguien como un Piscis por primera vez, que no es un encuentro, es un presagio. No lo notas de inmediato, pero hay una vibración distinta en el aire, como si el alma recordara algo que el cuerpo aún no entiende. Te sumerges en su mirada y no es una mirada más, es un lugar, uno al que no sabías que querías volver hasta que lo encuentras. Hay un silencio sagrado en su presencia que desarma, como si de pronto el mundo gritara menos y el corazón pudiera escucharse. Y entonces te quedas, porque estar con Piscis no es estar con alguien, es estar contigo de una forma que nunca supiste hacer solo. Al principio parece que te leen sin esfuerzo, pero no lo hacen con los ojos ni con la mente, lo hacen con algo que no se puede nombrar. Tal vez por eso, cuando los pierdes, no saben explicarlo, no saben por qué dueles tanto. Pero es que Piscis no se va. Piscis se queda contigo, como un eco suave que aparece en medio de la madrugada, como una canción que ya no suena pero que no deja de estar. No son los gestos, ni las frases, ni los recuerdos concretos, es esa ternura incondicional que te dieron incluso cuando no la merecías. Es ese amor sin condiciones tan raro, tan puro, que ahora que lo perdiste te parece casi imposible que haya sido real. Lo que duele no es el adiós, lo que rompe es recordar cómo te sostenías en silencio sin que lo pidieras, cómo basta con su presencia para que todo tuviera un poco más de sentido. Ellos no exigían, no reclamaban, no buscaban protagonismos, simplemente eran. Y ese ser era todo, era refugio, era hogar. ¿Y ahora entiendes por qué todo lo demás parece ruido? Porque después de Piscis, incluso el cariño de otro sabe distinto, como si ya hubieras probado el agua más limpia y ahora todo lo demás te supiera a cloro.
Y claro que intentas seguir, claro que intentas no pensar, pero hay momentos en los que la vida se pone lenta, y ahí es donde vuelve. No ellos, pero sí su esencia, su forma de mirar el mundo con fe, incluso cuando dolía, su manera de perdonar sin decirlo, su forma de hacerte sentir visto, cuando todo lo demás solo te observaba. Nadie lo admite, pero todos lo sienten, Piscis. Un Piscis no se olvida, se aprende a vivir con su ausencia como quien aprende a vivir sin una parte del cuerpo. Puede funcionar, sí, pero no igual. Siempre vuelven aunque no toquen la puerta, aunque no envíen mensajes, aunque digan que ya no duele. Siempre vuelven aunque sea solo el pensamiento, en los sueños, en ese impulso inexplicable de buscar algo parecido en otra persona. Pero no lo encuentran, porque Piscis no es reemplazable. Piscis es una experiencia espiritual con piel, y el alma, cuando es tocada de verdad, no olvida, se queda esperando, aun cuando la razón ya se ha rendido. Así que sí, el motivo por el que siempre vuelven no es que Piscis fuera perfecto, sino que fue real en un mundo lleno de tanta fantasía. Fue profundo en una época que vive en la superficie. Fue alma en un tiempo donde solo importa la apariencia, y cuando alguien te da eso, no importa cuántos años pasen ni cuántas personas lleguen. Hay una parte de ti que en secreto siempre estará esperando volver, aunque no lo admitan. Muchísimas gracias por ver este video y me encantaría leer en los comentarios si usted cree que por esto vuelven. Hasta la próxima.